Ei, ti'n gael un trwy ti'n met, yn iawn? Dwi'n leo, sydd wyt ti? Dim bad, diolch. Nid fel ti bod i gyfarfod, ti fel hyn ti bod i gyfarfod. O, mae'n drwg i ni. Ti gael un sydd ydych chi neis i'ch cyfarfod chi. Ti'n gael un sydd ydych chi, neis i'ch cyfarfod. Reit da, diolch fawr, ti di mewn. A bydden ni gael yn mynd ymlaen efo'r wers. Iawn. Ti di mewn. Te pnawn, lle da ni'n dechrau? Hogan dwi'n di gyfarfod, felly be mae rhywun wedi wneud? Ti'n nabod ti? Nac, dwi'n meddwl. Oce, ysgwyll llaw, deud neis i'ch cyfarfod chi. Ac dwi yn bersonol yn gwneud hyn. Na beth a i'n neud i rywun dwi ddim yn nabod. Ti eisiau harwan i set wedyn? Symud y set fel hyn i'r ferch. Mae hi yn sefyll yma yna a mae ti'n rhaid pyn bach o hwyth i'r gadar. Cefn y syth wedyn? O ie. Ie. Sgwydda nôl ac i lawr. Thank you. Iawn. Reit, so a chi mewn i'ch set? O, na, ci. Na? Dwi'n gwisgo sgert. Iawn. Reit, ta. Fyddwch chi'n neud cefn y syth i ddechrau fo? A chdi, rwan ta, napkin. Napkin, reit. Nid serviet a nid yn yna. Napkin ar dy lun yna. Ar ynglyn? Ie, a chdi. Iawn. Reit, da ni'n cael sŵp, felly da ni'n cael bread rolls. Paid byth a torri'r bread rolls efo cyllath. Mae'n rhaid i rwy'n dorri'r bara efo cyllath, does? Efo dy ddilo. Break the bread, maen nhw'n neud yn y Beibl. Wedyn ti'n cymryd y menyn o'r butter dish. Na ci, lawr. Mae gen yma butter dish yma. Ti'n codi'r menyn o ar y butter dish a reid o ar y blat bach yna. Rhaid ar y plat, ydy. Na ci. Na ci? Nid briclay ar rwtis di. Ti'n dechrau tu allan. Ia, ni'n gwybod ni dechrau tu allan. So mae yna soup spoon yn fama. Wyt ti'n mynd ar llwy oddi ffwr o'r wrthach chdi, fel yna. Ond efo dessert, wyt ti'n mynd ffordd arall. So, soup ffordd na, dessert ffordd na. Dyn nhw'n cael chwthu na fo, os ti'n boedd? Chwthu. Paid byth a dal dy gyllath fatha fountain pen, fel yna. Mae'r wolaeth gymdeithasol. O, mae'r wolaeth gymdeithasol. Reit. Dal dy gyllath fel yna. Bita mor ddistaw a fedri di, paid â chdi. A wedyn ar ôl gorffan, paid a gadael dy gyllath fel yna. Pan ti'n neud nhw efo'i gilydd fel yna, mae hynna'n deud dwi wedi gorffan bita, mi ellwch chi symud yn hlat i. Wel, te prynhawn da ni'n gael, felly'n amlwg da ni'n gael te, yndan? Yndan. A sandwiches. A scones. Scones? Scones. A chyddi bod nhw'n wedi cael scones, pro ma. Da sgwad joc am scones? Be di'r gacan gyflyma yn y byd? Sgen i'n syniad. Scon. Bod yn gwrtais ydy'r peth mwyaf pwysig efo manners. Common sense. A trin nhw efo'r parch fasa chdi licio nhw dwi'n chdi. Iawn. Felly fydda'n iawn, da chi'n meddwl? Wrth gwrs beth ydi. Dwi'n rhaid nerfus, dweud gwir, ni'n gwybod bod yna gymaint o bethau chi'n gorau wneud efo cyllill a fforc, yw'n holl o onest. Wel, yn y meddwl i, y peth gweithio fasa fo'n medru wneud fasa reid yr napkin yn ei golar. Bob tro dwi wedi bod efo serviet neu napkin, dwi wedi bod yn rhaid o yn fanna. Yn reid o'n fama. Ond da chi'n mynd nôl i'r nursery, tydach. Bib, te. Rhaid dweud, dwi'n eitha nerfus i gorau dy ferch. Y rheswm pennam hynny ydy, herwydd, sgen i'n syniad pwdi. Oedd wedi cymryd i mewn beth i disio sef, yn amlwg bod gyda fe ddiddordeb. Be fyswn i'n alw yn excellent pupil. Gobeithio, te. Dwi'n hyderus. A dweitha chdi te 5 gloch ar ôl fi orffan ym Mhanad. Ffwrdd â ni o Chelsea i Mayfair ac i Westy'r Washington. Tips fynd olaf gan Tegerin, y wisg yn amlwg yn plesio. Ond da fyddai'n gallu plesio'r ferch. Gwn i weld. Hwyl chi wedyn. Hei, hwyl. Here's looking at your kid. Haia. Helo. Ti'n mae gael te prynhawn? Yndw. Haia, tudur dwi. Sioned i fi. Hai, Sioned, sydd ti? Lyflu gyfarfod ti. Ach, ddeitha fyd. O, mae'n bwrn i ffordd ma. Gret. Felly sa ti'n nili ni. Ganta ni. Diolch yn fawr. Wel, dyma fo'n bwrn i. Sa'ch chi'n cymryd set? Lyflu, diolch yn fawr, tudur. Ti wedi dod ma'n bell ydw? O, Dwyrain Llundain pnawn ma. Dwyrain Llundain? Ie. Ni Delta? Dim yn rhy bell bore yma, pnawn ma na, dim yn rhy bell. Ti wedi bod ma'n blaen? Dim wedi bod i'r gwesti ma blaen na, ddo. Na, ddo? Neis iawn. Mae'n neis iawn, ma, dydi? Dewis da ti dweud wedyn ni. Diolch yn fawr. Diolch. Te? Please, diolch yn fawr i ti. Dim problem. Mae wedi gwneud camgymeriad yn y dechrau pan nath o dwalt te i'r ferch, nath am codi'r sosar, ma'n codi'r cwpan. Oedd hynny braidd yn clamsi. Dwi wedi cofio ben efo'r napkin beth bynnag.
Nath o ddim cynnig yr bechdana i'r ferch yn gynta. Nath o helpu hun. Ni gymryd i sgown? O, gyma'i sgown, unrhyw beth. Ti'n credu sgon wedyn ni? Sgon? Ond sgown am heddi? Sgown. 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 Nes yno dipyn bach o joc yn ei ganol o, mae hynny'n beth da, tydi. Ydych chi'n gwneud pobl wenu. Ti'n gwybod i cacan cyfl man y byd? Cer amdani. Sgon? Yn anffodus, dos am pastry forks yma. Dwi wedi arfer defnyddio pastry forks i godi cacennau fel yma, felly fe rai fi just godi hwnna chdi fel os eisiau cacan. Just yn digon da weithio na chdi. Na, di ti di'r... Wyt ti wedi gorffan? Wedi gorffen, diolch yn fawr. Mae wedi bod yn brawn braf iawn, diolch yn fawr i ti. Mae'n gwneud yn dda iawn. Eithriadol o dda, deud y gwir. Mae gynnu fo lot o charm a mae hynny'n di gario fo mhell. Wel, yn blesod y gyfarfod i beth O, yna. diolch yn fawr. Ie. Ti fyd, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Wela di, tara. Wel, tara. Wel, Aha, ti'n nes i? Mr Smooth wedi cyrraedd. Mr Smooth. Wel, iawn. Nes ti'n wych. Meddwl chdi'n gret. Wel, gael diolch yn fawr i chi am ddwrnod anhygol. Dwi wedi dysgu gymaint am wahanol gyllu, a ffyrc a fel math o bethau. A dwi'n siŵr dda fo'n handi fi ryw ddwrnod. Yn saff efo. Diolch yn fawr o chi. Pleser gorfod chi. Pleser. Diolch yn fawr.